Bonswar zot tou, nou a konmans nou bilten nouvel avek bann gran tit. Bann pwen prensipal ki pe domin aktyalite pour sa Sanmdi le 16 Novanm. Dan lamars sansibilizasyon lo dyabet bomaten, bann zofisye lasante in eksprim konsern lo logmantasyon dan lakantite dimoun ki pe ganny dyabet, sirtou bann dimoun mwayen az. Lotorite Lapes Sesel, SFA, in ganny en nouvo bato sirveyans pour li pli byen patrol e sovgard lanmer Sesel. Cable and Wireless in ouver son nouvo data center Bon Espoir, Montagne Posée. Osi dan bilten tanto, partisipan ki'n swiv formasyon promosyon pour linite nasyonal ki Konsey Enterrelizye SIFCO ti organize, in resevwar zot sertifika. Revizyon plan target nasyonal pour biodiversite, sa ti fer dan en sesyon travay resaman. Lo Praslin, de ansenyan Franse in organiz en lasas trezor pour ankouraz bann etidyan devlop zot abilite dan Franse. Detay bilten aprezan. Minister Lasante in eksprim son konsern lo logmantasyon dan lakantite dimoun ki pe ganny dyabet dan pei. En konsiltan sa minister in dir ki en kantite sa bann dimoun i parmi bann ki dan group mwayen az. I ti pe koz dan en lamars organize ozordi bomaten pour komemor Lazournen Mondyal Dyabet. Se Sosyete Dyabet ek Lions Club ki'n organiz sa lamars 5 kilomet. Pandan sa dernyen 8 an, en lamars pour sansibiliz dimoun lo dyabet in vin en levennman anyel pour komemor Lazournen Mondyal pour Dyabet. Sa lannen, menm si in annan lapel pour partisipasyon piblik, selman anviron en ventenn dimoun ti'n rasanble kot Konsey Nasyonal pour Lar, kot Stad Popiler anvil, pour pran par dan sa aktivite. Parmi bann partisipan ki ti vin donn zot sipor pour sa lazournen, ti Minis pour Later ek Lakaz, Billy Rangasamy, ek Sef Egzekitif Lazans Swen Lasante, Dokter Danny Louange, bann zofisye e manm Lions Club International e osi serten manm piblik. Avan konmans sa lamars, bann partisipan ti fer en pti warm-up. Apre, zot ti fer en letour atraver lavil, an pasan kot Lorloz, Laveni Konstitisyon, semen Bois de Rose ziska kot Hypermarket, e apre pas par Mont Fleuri e retourn kot zot ti konmanse, Stad Popiler. Parmi bann partisipan ki ti kouver sa lamars 5 kilomet, ti Sandra Bechoo ek Sylvia Stravens, ki en manm Women Lions Club of Seychelles. Tou lamars i bon, selman pa ase partisipasyon dimoun, bokou dimoun. Ou annan dyabet ou? Wi, 2 an depi mon annan dyabet. E mon dyabet i kontrole. Mon bwar byen mon delo, mon pran byen mon latizann. E mon gete ki mon manze. Apre mon pa tro tro bwar limonad, mon bwar plis mon zi fri. E ou a pou dir ou lasante la in amelyore? Wi, en ta amelyorasyon. Mon fer bokou sakrifis dan mon lavi. En bon pe letan mon konn sa bann dimoun dan Lions Club akoz kot mon ti pe travay oparavan, toultan zot ti vini pour fer bann donasyon, etsetera. Mon kontan zot in met mwan lo sa group la konmsi pour dyabet. Akoz mon war bokou problenm ki dimoun i ganny afekte avek dyabet, dan mon fanmir menm i annan. E mon konnen pour dir i annan en kantite keksoz ki kapab ganny fer pour anpes dimoun ganny dyabet. Mon'n deza fer en pti progranm ki mon pe espere pour mon diskit li avek Diabetes Society, apre avek Minister Lasante. Mon ti a kontan petet met lo nou progranm, petet en pti pe door to door, al vizit bann dimoun ki annan, ki'n ganny afekte ek dyabet. Petet ed zot en pe, konnen, travay en pti pe, netwaye en pe kot zot si fodre, ou konnen, organiz en pe koumsa. Apre ed zot osi avek enn de pti keksoz, petet lo manze, lo latizann, eksplik zot. In fact, empower them lo kote sa ki zot devret fer as en pasyan. Apre ed zot, parey mon pe dir ou, avek travay ki ganny fer kot lakaz and so on. Minister Lasante in eksprim konsern lo zisteman logmantasyon lo lakantite dimoun ki pe ganny dyabet. Konsiltan dan Unit Prevansyon e Kontrol bann Maladi Kardyovaskiler dan Minister Lasante, Dokter Pascal Bové, i dir sa problenm i pli aparan avek dimoun dan group mwayen az. Minister Lasante in fer letid 2023, nou'n fini fer rapor lo sa, e prevalans lo dyabet se anviron 20% dan lapopilasyon aze 35 ziska 74. Savedir middle age, si ou le. 20%, en bon pe o, i pli o ki dan plizyer lezot pei. So, i en gro problenm lasante piblik. E son rezon prensipal, sa prevalans ki sitan o, se akoz i annan en kantite dimoun avek lapeze an tro. overweight e obesity. E dan sa menm group la, swa 35, 74, i anviron 80, 85% dimoun ki annan en pe lapeze an tro, e anviron 40 a 50% ki nou kapab dir obez, ki tro o. E parey, mon krwar tou dimoun i konnen, obezite, lapeze an tro ek dyabet, i en menm problenm, i de kote menm keksoz, e i annan sa lekspresyon ki maintenant dimoun i itilize pour dir diabesity. Diabetes, obesity, diabezite, akoz de keksoz i al men dan lanmen. E se pour sa, pour laprevansyon sa maladi, sa ki pli enportan, fer sir ki lapeze pa pe monte. E pour sa ki deza annan dyabet, fer sir ki lapeze pe diminye. Konman parti bann aktivite pour komemor Lazournen Mondyal pour Dyabet, manm piblik ti osi kapab al fer tes lasante pour nanryen kot klinik Dokter Moti Pillay an vil. Parey toulezan, nou pe fer sa bann screening isi, kot nou klinik la, pour piblik an zeneral, pour vin fer, pour teste zot, parey pour disik, nivo disik dan disan, zot tansyon, zot body mass index, pour gete si zot annan lobezite. Osi, nou pe check zot lizye osi. Sa bann ki deza annan dyabet, zot kapab vin tcheke, zot kapab vin check zot lizye. Akoz nou konnen dyabet i afekte from latet ziska lipye. So, nou check, nou fer screening. Si i annan okenn abnormalite, and then nou war ki dimoun i vin la, zot pa ti konnen zot ti annan dyabet, ouswa tansyon. Zot ganny dekouver dan bann screening, and la nou refer zot avek dokter, pour al war dokter, apre pour kontinyen, pour gete si zot bezwen tretman, ouswa okenn lifestyle modifications. Lotorite Lapes Sesel, SFA, in ganny en nouvo bato sirveyans ki apel Surveillance 2. Sa i form parti bann linisyativ ki'n ganny antreprann dan kad en proze pour amelyor zesyon lamarin ek lapes. En proze byen koni konman Soyau Fish 3. E sa proze fek konplete e sa bato sirveyans pou zwe en rol tre enportan dan sirveyans e osi ranforsi bann aktivite permisib dan larezyon. I pou annan kat manm lekipaz ki pou byento anbark lo sa nouvo bato sirveyans ki apel Surveillance 2. Sa bato i annan tou lekipman navigasyon e lezot lekipman neseser abor. Sa bato in evalye a 920 000 dolar e pou servi pou fer sirveyans e kontrol lo Plato Mahé. Se direkter pour Departman Lekonomi Ble, Terence Crea, ki ti donn lakle sa bato avek Sef Egzekitif pour Lotorite Lapes, Dokter Ian Robinson. Sa bato i form parti en proze pour amelyor zesyon lamarin e lapes koni konman Soyau Fish 3. Minis pour Lekonomi Ble e Lapes, Jean-François Ferrari, i dir ki sa bato i en fason pour protez delo teritoryal Seselwa. The Mahé Plateau, ladies and gentlemen, a critical area for biodiversity and fisheries, has been under immense pressure. Surveillance 2 will therefore help us identify and apprehend those who exploit and those who disrespect our resources, and it will send a clear message that we are indeed committed to safeguarding our Seychelles waters. This vessel, a two-year project generously donated by the Soyau Fish 3 program, is more than just a vessel. It is a testament to the spirit of cooperation and shared responsibility that binds us all. It is a vessel of hope, handcrafted and equipped with the latest technology to protect our waters and ensure the sustainable use and the sustainable exploitation of our marine resources. Lakizisyon sa bato i ariv alafen proze Soyau Fish 3, ki'n pran plis ki 8 an pour enplimante. Spesyalis pour sirveyans ek evalyasyon proze Soyau Fish 3, Fessia Labonte, i dekrir bann diferan akonplisman prensipal sa proze, defi ki zot in rankontre. Nou'n aste lekipman tel ki zafer plonze, lenstriman satelit e osi sa bato ki ozordi nou pe fer louvertir. En lot keksoz enportan ki nou pe fer, i annan sa konponan Blue Bond proceed from the Blue Bond ki nou donn grant BGF, ki nou'n kapab ed avek en ta bann pti dimoun pour zot teste zot biznes, pour zot fer bann resers san bezwen en gran kou, akoz i en grant. Nou osi annan sa konponan BIF, ki en loan ki nou pe ofer dimoun ki still going, menm si proze in fini, sa i ankor still la, i still ongoing, zot kapab vin kot DBS e apros en staff, e zot kapab ganny lenformasyon lo ki mannyer zot pou kapab fund any biznes dan laspe valer adisyon, e osi bann servis ki siport domenn lapes. Sa loan, par egzanp, i en gran kantite larzan, ki annan en ta lezot difikilte ki'n vin avek, parey availability of later pour fer sa bann biznes, akoz i annan sa konponan environment and safeguard osi ki nou bezwen fer sir i ganny enkorpore dan loan. And sa in vin en difikilte, akoz i premye pour Sesel, dimoun pa okouran, avan zot ti a vini, zot pran en loan, i fasil, i pli straightforward. Me selman la nou'n reisi kapab ganny loan ki'n approve, nou'n ganny loan ki'n disburse, so nou kontan. Pandan seremoni, Dyak Aubrey Pointe-Noire ti beni sa bato. Dan en pti seremoni ki ti fer yer bomaten, lakonpannyen telekominikasyon Cable and Wireless i ti ofisyelman ouver son data center ki baze Bon Espoir, Montagne Posée. Pour rezon sekirite, i pa'n posib pour nou filme sa batiman. Se Vis Prezidan Ahmed Afif, ansanm avek Sef Egzekitif Cable and Wireless, Georges Doffé, ki ti ofisyelman ouver Bon Espoir Data Center. E kot sa seremoni, Msye Doffé ti osi anons son retret. We gather here not just to commemorate our new state-of-the-art data center, but to honor a vision that has been years in the making, a vision supported by our board of directors that promises to elevate our service offering and meet the evolving needs of our customers. This facility is more than just a building. It represents our commitment to innovation, reliability, and excellence in telecommunication industry. It is equipped with the latest technology to ensure the highest level of performance and security. As we anticipate our pending T4 design recognition, we are confident that this data center will set a new standard in our region, fostering growth and inspiring the future for high-performing disaster recovery plan, as our data center has been developed to endure even the most extreme challenges. Prezantasyon sertifika partisipasyon avek bann partisipan sorti dan plizyer lorganizasyon ek landrwa travay, osi byen dan bann lekol, apre ki zot in swiv formasyon lo fason pour promouvwar linite nasyonal. Se Konsey Enterrelizyon SIFCO ki'n organiz sa prezantasyon sertifika, e sa ti fer dan en seremoni kot Katedral Sen Pol anvil. Se egzakteman parey sa sanson orizinalman sante par David André, ki annan bi pour promouvwar linite, lape parmi nasyon Seselwa, ki Konsey Enterrelizye SIFCO ti organiz sa sesyon formasyon. Sa sesyon ti fer pandan 2 zour. Bann partisipan ti ganny sans aprann plis lo plizyer topik konsernan lape, linite parmi plizyer lezot. Alafen sa sesyon, partisipan sorti dan plizyer lorganizasyon e sekter piblik, osi byen ki prive e sosyete sivil, tel ki Red Cross, lekol, parmi lezot, ti ganny zot sertifika avek Prezidan Larepiblik, Wavel Ramkalawan, ki ti envite kot sa seremoni. Osi prezan ti Brigadye Lafors Defans, Komisyoner Lapolis, Larsevek Anglikan e manm SIFCO. Partisipan ti donn zot temwannyaz lo sa 2 zour formasyon entans ki zot in gannyen. The key to healthy relationships lies in how these conflicts are resolved, which requires open communication, active listening, and empathy. The training was vibrant and engaging, filled with games, songs, crafts, and videos, which not only helped us promote peace among others, but also enabled us to discover inner peace and better understand our thoughts and perspectives. Me an tou ka, mon remersye SIFCO pour sa posibilite, pour tou sa ki nou'n aprann dan bann letap dan conflict resolution ki an menm tan i enportan, byensir, ler nou pe al rezourd konfli, ouswa nou pou apros lezin lezot dan diferan field, travay, lekol, lafanmir, ki kouver en pti pe an zeneral. One could describe this two-day training as being compact but engaging, but for me, it was philosophical. Each and every presentation connected me to my inner being and compelled me to further assess the world around me. We discussed a lot about how peace starts with every individual and how it ripples into our families, communities, and nation. Within two days, and with the knowledge of our wise facilitators, I had started questioning the areas where I can further make peace with myself. We, the students of Pointe Larue Secondary School, stand together as a community of peace. We pledge to respect each other's differences and celebrate what makes each of us unique. We commit to listening with open hearts and open mind, knowing that understanding is the foundation of peace. Letan i ti pe adres bann envite, Chairman SIFCO, Reveran Danny Elizabeth, ti met lanfaz lo lenportans linite e lape dan nou pei, fanmir e kominote, espesyalman lape dan nou menm. Presentation of certificate is not an end. Actually, you have just started your journey as peacemakers, as facilitators, and as ambassadors. May you take one step, one small step of what you have received in the training and put it into practice. Sow the seed of peace in your home. Sow the seed of peace in schools, in workplaces, and in the community. In the end, Seychelles will be a different country. Blessed are the peacemakers. They shall be called children of God. Byennere bann ki fer lape, zot ava ganny apele bann zanfan Bondye. Prezidan Wavel Ramkalawan ti ganny prezante avek en gid lo lape e fason pour rezourd konfli sorti kot Liniversite Sesel e osi en zwazo ki senbol lape ki en pti zanfan in fer spesyalman pour li. It's hope for a brighter tomorrow, working together to banish sorrow. Let's spread peace wherever we roam. With a smile or a hug, we can make it home. En kenzenn travayer sorti dan diferan sekter, gouvernman e osi sekter prive, lo Praslin, in swiv en formasyon lo sekirite ek lasante dan landrwa travay. Sa sesyon ti fer kot stasyon tenny dife Baie Ste Anne Praslin, e sa ti dan kad lasemenn pour sekirite ek lasante dan landrwa travay. Deryer, lift the chin, met ou latet par lao figir, nou konte. Prosedir lo ki mannyer pour donn en premye swen an ka en aksidan i en legzanp kalite lenformasyon ki travayer sorti dan diferan lorganizasyon travay Praslin in gannyen. Sa ti dan en sesyon ki Departman Lanplwa ti organize dan kad lasemenn sekirite ek lasante dan landrwa travay. Bi se pour met plis lanfaz pour ki travayer i ekipe avek konesans neseser pour sov lavi en lot an ka i annan en aksidan dan zot landrwa travay. Sa course in vreman enteresan ozordi. So, i ed nou pour war en pe, refresh en pe ki mannyer pour donn first aid en dimoun. E sirtou parfwa nou kapab zwenn kliyan lo teren, si nou al home visit, kekfwa ou kapab arive zwenn en sitiasyon la. So, i ava ed nou dan nou profesyon pour fer en pe, pour zwenn en pe bann needs lo kote safety. En sesyon ki pe refresh mwan en pe, akoz mon deza fer sa training dan safety. Dan mon louvraz, an vi ki nou annan en pe travayer, apre nou war piblik osi, i osi enportan ki nou kapab ed dimoun, ouswa ed menm nou staff, ler i annan en lensidan kekfwa ki nou pa'n prevwar, nou kapab vin to the aid. Direkter Biro Lanplwa pour Zil Pros, Girly Salomon, i dir zot ankouraz lorganizasyon travay pour fer bann sesyon parey avek zot travayer. Sa bann sesyon avek bann lorganizasyon, se ki akoz nou anvi health and safety ganny pratike dan landrwa travay. So, avek devlopman climate change, parey nou tim i fer resorti. So, nou annan divers kalite lensidan kot i kapab arive ki relye avek climate change. So, par organiz sa bann sesyon, se ki nou ekip bann travayer ki letan okenn lensidan i arive dan zot travay ki relate avek health and safety, zot kapab take certain action. Akoz the more training, the more dimoun i ganny konpran ki mannyer kapab reakte dan serten sitiasyon. So, yeah, nou pran sa loportinite during Safety Week, which is every year, pour nou fer bann sesyon koumsa. Me selman a lavenir, si nou kapab train plis dimoun pour ganny konpran ki mannyer pour reakte dan serten sitiasyon. Apard premye swen, bann partisipan ti ganny lenformasyon lo plan evakyasyon e osi diferan metod ki servi pour tenny dife. En lot sesyon travay, sa fwa si lo biodiversite, se Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima ek Lanvironnman ki'n organiz sa sesyon travay pour tou son bann partner. Bi se pour fer en revizyon lo lobzektif ki sa minister i bezwen akonpli lo nivo nasyonal. E pandan sa sesyon, ti annan plizyer prezantasyon e osi diskisyon pour fer sir ki plan biodiversite i anliny avek sa enn ki pe ganny entrodwir lo nivo mondyal. Biodiversite i en size tre koni isi Sesel atraver bokou travay konservasyon ki'n met an plas pour sekiriz nou biodiversite. Dan sa menm lespri, Minister Lagrikiltir, Sanzman Klima e Lanvironnman, avek finansman sorti kot UNDP, zot in konmans en proze ki pou ede restriktiriz bann plan target nasyonal lo biodiversite ki i vin anliny ek sa ki mondyal. Indira Gamatis, zofisye pwen fokal pour sa proze, in dir ki bi latelye ozordi i pour konn nouvo fason fer. Nou bezwen revwar nou bann target o nivo nasyonal e gete ki mannyer zot osi zot align avek sa nouvo global framework. E bi ozordi se pour engage avek bann diferan stakeholders. E sa i enkli bann stakeholders dan gouvernman, apre nou bann stakeholders dan sekter prive, apre bann NGOs ki nou travay avek. E sa pour konmans sa diskisyon lo ki bann nouvo target ki nou sipoze pe konmans revwar, espesyalman avek sa nouvo kad mondyal pour biodiversite, ki nou pou focus lo la pour lenplimantasyon ziska 2030, e ki mannyer sa osi pou ed nou pour adres biodiversity loss. Sesel osi pa eparnye avek biodiversity loss ki pe arive toulezour. So, ki nou stratezi pour nou bouz devan e pour nou aktyelman annan bann plan konkret ki nou kapab adres sa issue. Trwa pwen prensipal ki'n fer sorti i, premyerman, redwir menas lo nou biodiversite. Dezyenmman, reponn bezwen dimoun e partaz benefis. E trwazyenmman, i pou rod solisyon pour lenplimantasyon. Nou'n idantifye bann eleman ki ankor still relevan la avek sa nouvo kad mondyal. E wi, nou'n ganny en serten retar, sirtou atraver proze pour nou aktyelman konmans sa prosedir, konmans sa konsiltasyon avek nou bann diferan stakeholders. Me la, tou keksoz i on track, ki nou kapab delivre lo sa komitman ki Sesel in fer o nivo enternasyonal, akoz konman en parti Konvansyon pour Biodiversite, sa i osi enn nou lobligasyon pour nou demontre nou osi ki mannyer nou, o nivo nasyonal, nou pe aktyelman siport lobzektif konvansyon e ki mannyer nou, nou pe adres sa issue kote biodiversity loss. La, nou anvizaze travay lo nou bann national targets e apre sa, nou pou kontinyelman kontinyen sa prosedir pour nou finaliz nou NBSAP, hopefully by next year. Sa latelye ozordi form parti en seri latelye ki pou fer lo sa size biodiversite e en rapor final pou ganny prezante avek lotorite pour lenplimantasyon. Bilten i kontinyen. Lo Pralen, en group etidyan lekol primer Baie Ste Anne in ganny plis leksplikasyon lo bullying. Sa ti pandan en sesyon ki sa lekol ti organize pour en group etidyan, en sesyon pour komemor lasemenn kont bullying ki ti konmanse boner sa semenn e ki'n terminen ozordi. Sa bann etidyan in aprann plis lo ki mannyer zot pou anpes bullying parmi zot bann koleg etidyan, e bann etidyan ti'n penn e met an exhibit dan en pti kwen kot lekol menm diferan lafis ki pe promouvwar en lekol zero tolerans kot bullying i konsernen. E dan zefor pour redwir bullying parmi bann zanfan, bann ansenyan i kontinyen partaz bann bon valer e osi fason viv, e zot pe osi lans lapel avek bann paran pour ki zot donn lekol plis sipor. Ler zanfan pe fer bann keksoz ki mal avek zot bann lezot kanmarad, nou kote lekol nou sey nou mye pour nou swa apel sa bann paran oubyen donn zot en call, konmsi pour nou zot, pour fer toultan nou sey fer zot konnen ki zot zanfan pe fer, me selman ankor i reste lo sa sipor, akoz nou bezwen sa full sipor paran e osi bann lezot dimoun dan kominote ki nou a kapab war plis rediksyon e pour nou kapab war kot zanfan i tant pour, konnen, aret bully zot kanmarad. E touzour lo Pralen, ti annan bann pirat dan zarden Fon Ferdinand lo sa zil resaman, bann pirat ki koz Franse. Sa apre ki de ansenyan lo Pralen ti organiz en lasas trezor pour ankouraz bann etidyan lekol primer koz Franse e fer laprantisaz sa langaz go. Bonjour Moussaillon. Comment ça va ? E ti annan senk pirat ki ti'n eparpiye dan zarden Fon Ferdinand Pralen. Sa bann pirat i bann alye pirat La Buse ki konnen kote son trezor ti'n kasyet dan Fon Ferdinand. Bann zanfan lekol primer Grand Anse ek Baie Ste Anne Pralen ti'n fer de group melanze pour ganny bann let avek sa bann pirat ki pou endik landrwa kot trezor in kasyet. Me avan sa bann pirat i ed zot, zot ti pou bezwen fer keksoz. Trois tortues trottaient sur un trottoir étroit. Trois tortues trottaient sur un trottoir étroit. Trois tortues trottaient. Bravo. Trois tortues trottaient. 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 Ok. E sa de ansenyan Lorganizasyon Enternasyonal Frankofoni lo Pralen ki'n organiz sa aktivite pour bann zanfan zot lekol. Notre objectif est de faire pratiquer le français aux enfants à l'extérieur de la classe et en faisant des activités en relation avec l'environnement. Donc pour nous, Fond Ferdinand était un lieu idéal à la fois pour pratiquer le français, pour s'amuser et pour découvrir l'environnement des Seychelles. Dans toutes les écoles primaires des Seychelles, un club francophone a été créé. Et donc, pour cette activité, on a décidé de faire un partenariat entre l'école de Baie Sainte-Anne et l'école de Grand Anse. C'est l'occasion pour les enfants de se rencontrer et de parler français en dehors de la classe. Franse i reste en langaz ki zanfan i koz mwens dan sa trwa langaz nasyonal. Me apre sa lasas trezor ki'n dire pour anviron 2 erdtan, zot in sirman devlop en nouvo lapresyasyon pour sa langaz. Mersi byen pour ou ki'n swiv, pas en bonn fen sware e osi en tre bon lazournen Dimans demen.